Khazan takote bukok song ang tong mode development nor nai tong live matibi besa klunyo bo khibi kelang thangka bihik no bo khibi kelang thangka puila phurung kangke megalayo samung tangnan nne borok na salak sawi thangka ar porke tai phalia rang boro holia nke borok boy kok bo saholia pho phalia na bo nai phalia belakena hambaya phanam songo je borok na sarai khanai toroi logrnai kanmung sumung reine borok na sarai khanai kok thang ton renai borok no kai burukha norok no belakena hambai norok se sugya phano norok ya kharliya khibilia borok no kosto khlai pusi sarkha unbagi norok no belakena hambaya pharo nai negra dio video kisa jotano difor kaham ang korang kisot tipura norok nai tongo laiboma tibio LTV dolai hangkoni kaisa kamio sung phaisa khoijak borok ai mari phunoi long no sidang phade Asan kok selain na, lo kok di saman, neng kok di saman kok, kok di saman kok, banyak. Kayak saman berapa? Suruh kata. Suruh ba? Suruh biasa. Asyik Kiring itu. Hatam kawa. oi 해당 카드 정 뭐도 꼭 삶에 관계 삶만어 근데 뭐지 리마야 하지 그러니까 정 나는 이제 네이트 정말 뭐만 꼭 살아이 너랑 분홍나이 너랑 동리 바이니네 뭔가 타마 kau jadi perana nang bin tamu kelai sa bini boy je kelai bang boy je kelai na bohang kita mong dia mau hayang ka bo ek bo sorung kha hamya birat khai nai nya suka nai bo maya sung nai nya neng ko kha je bini manai tong mane bisa bisa nai kha to ba hamni mane ya kai ta buk ta sa nai nya neng ko mane jeng rang sari me ya ma babu ma bura bai tong wo kai ang bai bo tong ang tong phana ang bai tong phana ang nai me ya Lukri maya basajang masa tongo basai. Enggak boserai fungsi dah. Boserai fungsi ya semani sih micinggu. Bosorong kana. Bosorong kana na. Bosorong kah. Bini bosah betul dah tong nukung kajak dah. Nukung kajak basai. Megalai tangjak. Angku basajang masa makak mandro purun jimi jakar kalaman eta bu sengo kayu. Bersama sangka. Paribar hamzaya bo. Nai maya. Bobo je busi chong mai mang tong wi to ro ha bono batak nai me ya sung bu sale ta bu to da tong gu ge nogo da tong nogo tong phana bar gu suk je ya nai me ya ge hambai bini bu sabai kisa kok sai nai ne sing botong na gu sakinanya tong ari nangke bini bu sa juk lai utana ini mong khata mo Kolpana tebal mana? Babu serai thangsini no ya kerja. Kita kan ma do putih wo koborn kha ang nai mali angkai. Angkai jadi tahu bersama sangja kha ang kori nai ma ya angkai. Nung bono uko hospital da wo nai jak deba. Naijak na. Ne to phanang liya na ham liya na. Liya. Ngen nang tabuk tai uko bono tai nai na mucung. Rang sekering ki nai nya bo. Nai na mucung. Mucung na. Rang kere hani bai nai ri man liya ta na. Gop gorib gai amba gai no bon nai nai suba su khai tu nai chau yang ki sana hadi ha chung ma haina norong ni ko dukho kosto rong khna oi no chung phaika onek kosto kan phaika norong mo nokbo haksal no buni nok bai onek no haksal chung nukha nai ne bukuru ke engke tahok song norok khna kana je borong ni situation bom haiki ngi tong actually borok je bini buma agion neng ang je সংসার খাইমা হাইকেন সংসার খাইজাক ফিয়া বাবরক কাইসা সময়ও উকো অঙ্গি থাঙ্কা মানে আমি আঙ্গি থাঙ্কা বতৈ মামা পরিও হেঙ্গে তাবুক নাইনা ফানো নাইমালিয়া রাং পয়সা উকো ক্রাইসিস ni bagoi হেঙ্গে বরক তাবুক সাও যে পাবলিক ন চুবা সুসানো হেঙ্গে নরক বরক ন খাটুক জাগি দङ হেঙ্গে কিসা চুবা চুরি বেখে হামনাই হেঙ্গে